nani tukura no ninja pesa tiyo konyana bituma mbio nyumba kwa sandire mama walete bono no njitimbu atike barwango genda kingo chikwanda ase na gose na sana na chikolema nakora usine wiki ngima na bangi tirite mechando iskuga iga pakango chanale rengere nga kinya sana kya tutonge tuwe iga tuwe tire mechandi ngaune anje kwa kanambia mono muna mwachitega mukanduserio mwana Esther isikuga Esther tu alikorera nere gaki nyasaka imukyo kwa bakwaya igura karuga nkwa kanambia mono sana asuri uramburi toko boko akanduseria Esther nyasaba senia abaruseria yara mabe abaruseria marwahire abaruseria bigocanjira nyasa egere banyare ko buyene na hende banyare ko konya abantu abangi tarinje bweka gukora Mwanchi muligiriria netukolinde ngokoletera mugano kuruchi nseme chigachia Montorometu ni yotoka imeya lia Nyanchabo 1 yotoka imeya igale me constituency ya Wasikisi County na chiteke nyoreke igenga kia monga koro mugano bu mwana munyaruka oitete form 4 akanyore grade B- olikoro kuesta yotakere ko ndese school ya Bomet University. Kirona chitega iga mariga alinga mange sana esta kolera mamu abakolera senginju tabwati school fees yo komo join as university tugakora mugano nanda mashabiki aito asobuyaga join in omwana oli esta kanyara libagali yo join Bomet University nigali goteke kosi ya Kiswahili history lakini rende kartu achikuligereria tukaranchira ki aramente kosi era marketable agacha komenta nige ntukendege kurunga special education esta boni gana agendeta ali chinsema cha Bomet University ngo bakiranga mbia mono bali mo chipet in eli connection nga Esther ochire school mamu abeka rutu alenge gani gali ngo muroire sana ande gatebanga baka tuira neto mayenga progress yankaga nga kiegocha ekogendera koba. That is why I'm here today gokore follow up to mayenga kibogi mabwa bere bokoba nonde gali tukeliga ndara iguma mu abonkia gukwana mongina nga yole nanda yole mbia Tiaman. Era tolikolera buna enga kinachitega kanyate goko. Ndiye na rualite. Kanga ke na yaba ekamera yokora. Ndiye na rualite lakini bona iganya saa onkonyire. Onkonyire. Ni bona yana guchindo che ko smile yora. Yamon lakini buyapi. Otina smile ti. Nde buyapi. Tatebya nga kuri na chitega iga. Paka bono kiaberege okorekana. Anje kwa kanambia mono. Muna mwachitega mukanduserio mwana Esther isikuga. Esther tu alikorera nere gaki nyasaka imukyo kwa bakwaya igura karuga nkwa kanambia mono sana asuri uramburi toko boko akanduseria Esther agendete ko makonya paka bono iga na enda akarambura ko boko akanyagachire chukonya na agure ime gaki ngomwakira nambia mono nyasa musesenie na enda murinde arinde numonginoye obwato bomo asimnu mugako yago konya rani mungino yakari kukwana gendi nyasaba senia baruseria yara mabe abaruseria marwahire abaruseria bigocanjira nyasa egere banyare ko buyene na hende banyare ko konya abantu abangi tarinje bweka gukora agingwa kanambia mono ende mbia mono. Okay agista gendete school moya kwa nere isagende school estari buja estago getari buja agoteba nambia mono nyasaba seni bali barambuto ko bakasi asali njinya sana ngonya tukuru primary ngeta secondary nya sana araga ngonya ngeta matumaini tayo ga chibas cha buri none chingu chire school mama arwalite ga mama arwalite ngo sinyo no ngakingo kora Ondeta yogo konya none cha mboni kana arure konda ngotara kurwe cha nale gotore konda egere ngoro mutoli yani kenenge nonya mambindoli etikende ani matumaini tayo ga samanya saga kyanyara ga konya yani ni nyora none umuntu byeka ga kyangonya ga ngwenda ga kesukuru nyore ngo somanya saya kyangonya ngete ga kinainde pano nya saya na bakondorera mabere nya saya kyandorera mabere onde bwensi ga kyora ndore ga kyanyara ga kungira ga kyansomi ga nyasango moira nelingo ira nelinya sao nembu ya mona ga chuma tumaini to iyo ga kieto chande getega ga
onde akyo branche gaki nangonya gaki angira nsome gaki nabongwa Nyasaye nabongwira le Nyasaye mbia mona gaki oyora twara moyo mya gaki angire gaki ansomi gaki Nyasaye nabongo moira ne limbi ya mona gaki kaigeto chandi gete gaki. Esther, ndi kwaro chitatu minalio mwae Ato mindurire na kolete class 8 ataka akaende sukuru nga ani akaende gasi nga gwenda arachikuriye efi achigotosoma akaenda ni pina ndale kunywa maru oraranse tabwadi no nere tali nga monto orali kichibesa ale kunywa maru kunyuguka ogenda bona agachaka iunga na itira matemu agakesi mirimo na inda akalimirani Gurweli tanya korokana no korokana. Max yanga kwa bati class 8. Abwata max 210. School ki wasomete? Emenu primary school. Ede school. Wakarule kuru emenu waka? Na karule kuru emenu na katalira atame bakke emenu ugor 99. Yalenga ngese amagoro na gachiere ine na ndengu yetemete ime gochirogoro. Iki kya kumotivate kusoma bakaboniga ngirikike. Naruchi Nyasaye insoma Nyasaye nabakondorera amabera gochimotu. Nabo Nyasaye akorera amabera chu no muntu chandegete Nyasaye uri igoro nabakorera ngaki oyo na chandegete tigamukonye ngeo moyo ngateba ngari tukeni mokai family yaito ne change. Nkyote to chakobekera gwachire university. Ndito kwanda nsome Bachelor of Education Arts. Mbo mwalimu. Abongo bo mwalimu nsome ngabande abalimu chuna njenje kwanyaro bugimo buyago chimoto. Nilio konye konye family yao. Ndi mwako ntenelele mwali. Atwakwanite weekend twakwanite ne. Mwana wa mbiyale. Mbiyale kamana kai kali bijapi. Na kwa kagereseka banya kuchesa. Onya kwa karanga likale ngensa. Kale nge smart na ndikale akaya. Yo mano kigima igo ngakitwale ngega nkwaru halite ngakimoni gafe yagere. Afya ne rengiya. Engiya binde ndibuya no magoko. Andi baito mwancho muligere litabu atasha to ya register tasha asale. Sai gacha sende. Kana nyagitali ngabuyaniwa. Dani ngaka Nyasaye nambiya mona agenderete ko unsinende uri urambudete bakakambikira sa. Gaki Yesu tigamusi amulende. Amusinenda amulende. Amuseseni amuruseri amaruwa iri gaki urwiri burasara amuruseri. Gaki Yesu tigakorege kone. Shanga kitwanya yakanete mwaka. Umwaka umugima. Ngake ole bia. Andi wero. Ngoteba Nyasaye tiganya okore mirimo. Ngiyota bwati na hande bona. Bona igangwa kana Nyasaye na tigankorege kone. Uyu uranje gonkonya. Umwana nara umumura. Nero okoreta matemu ya sana gaita bya sana. Umwana uyu nere ntagite gaki uyu uranje ko mungira none ikusi. Gaki arusi ko gaiga nere gaki tabwati kenda gukora. Ani natagita arusi koga. Nyasaye arambura okoboko gocha asale muna arambura tagankonya. Nere arambura okoboko amokonye. Alafu ne nyumba nere igura. Ebo chogetumwa amagina yimburi gachi gakaigo. Bono no so ime igutu. Alright, mwancho mulige nkore tandu mumuro inera kwa ama elimo gosabere igoro ya ogokonyeka kwa na buranya you never know. Oyo kuligere nabakonyara ngane aro siriro mwana oyumwe. Mwana mwisike ntwa kare tumugano oyo Esther by the she's very okay, she's in school. Ani Nyasaye na ndete kumurwanira alise Bomet University ngakiara che holiday ntonya ole recap nera at least nera aratebanga university ngakie mwirite kogenda kwagachi at least nera okonyekire mamu mwabo ngakie twachitega igani garuarete lakini ndenya sawa mukonyire ntwanyorete nchira tokamwakanira sha the entire here na ndete gwakira our loyal fans ngambia mona sinchogo tosira. My brother, thank you so much. My sister, thank you so much. So we chip it in asengincho yo connection in family iga ya berbia mbabu ate nyumba ya kibara by that time mekartwa stega iga wana iga nyumba ya kibara ya gachiru at least nero nateba ngambia mono liunya uyikore to kobako iga kanya gachira konya na guri ime akingu mwake na mbia Nyasanya kumubiko imiaka yonse yamana iga mwaka konyabocha mwaka tanya gocha ya tanya gocha kuburi mwakwandire kurunga kiri na agitesi mirimo lakini agatema ngo tuguchara umutini 12 tingo manya bonere bo timda manya na muchando kiabwa tatanya kuruka ndima kiresi wakiresi lakini mbiyale sa moyale
moya araro moya. Okay. Bakonya kumusabira nere kagocha konyora chinga kinerache ache korre familia. Nyasaye tugusaba. Mwancho murigente koreto mumroe whatever nabwatu mwana mumura nere tigacha ikwanere. Esta naba ikwanerete akanyora omuntu akamukonya. Bono mumroe nere okorete fonfo abakorete amonesta. Abakorete amonesta. Dani esta Nyasaye akaramburirwa okoboko. Agakonya. In fact, bono oyo tigayire nere ntagite nere gakia Nyasaye korwa gwanja kwaye. Gakia busiko nere gaki tachandika. Mwancho murige karatu achitega in fact esta bakorete no mumroe omwabo. Kini bono karoko arigereria ladies first. Karoko arigereria njeraki esta nande na etake B- abwate mumroe era inkiabwa. C plain C plus. C plain. Okay, tigacha yere serbieka nere tuyunga inkiabwa. You never know. God's time is the best. Nabora nyanga lero ondinare nero kuligeria story mumroe iganya kumo support. Togenda ndale. Yesu mwancho muligereria mumura nero iga. Karibu sana. Nakigoro. Ngoro ku John Kaisa. John Kaisa. Mamu no kwandira mwana gitega no kwaninge magagali ngwaigwa. Naigwa. Akiateba. Ateba mwa support ya smart kunyara. Ono nari no mogo kasi mwa temete. Ndinatete na njengo nyasi. Njembu yegingoruske kyara na rabe lisko gasana. Kuna ngakoleta masomane. Ona nyorete grade ye si brain. Patina nya konyorundo wa support yo kongre school. Nkyo koraboni. Sai no ndi school ga kinech kondango nya okora igoto. Alright, korutwa chitega iga change kia berke okoreka na sinuga. Ege change mwa korete nengia mwa konye sister yane kande school. Na wate no mogo kona nje wono na wate kire na njengo nyina njendu school ga iga. Ekyo wate belba konye temuswati umil. Ko bakira ngambia mono. Tiga bagendere kumukonya igo kabisa. Kiagira ko babwato mo boko konya na Nyasaye nera ko bakonya. Konya ko nere. Ngora kwa nande neria. Agia wote university moirete. Awande yenyu mbiyari kabisa gari. Na bwate no magoko na njao tanga gakiye omuntu adakurwanda ngonya na njendu school baiko. Na njina babusaba iko. Aso muntu kuligerete chinse chiga. Muswati umine karatu chitega iga na mweteli baganera gakwana. N'abantu bakamuligereria bakamusupport. Naye bono ase chinga kichigante ko kwali bagochi ase kamereri. Ereso motegereri ngaigwa somete. Grade kikwa bwate bono iga bono ko beres ko ngakia condition ya berige koba. Nabo yonkyo batagete bago konya ngayuta ite kogenda. Kosikyote te gukora. Kwa temire kwa identify ko siberese to. Aso muligererio kuligereti nabura nyorenga to kumanya yo kuligereti nabura nyorenga okororira mabera ugosirire ase ganga yawe yagotaka masomo ibaganiria nasomete yanchiba secondary school na nasomete na one etere tobakong kaitero abakong kur form 1 muntu tayiwe ko ngakanira school fees nari go seri unacha na beranga gaiga tinde tingo tome nan tinde na gora no ne wikinda ikwanda school mana masomo mpaka ngichangerengere linga school wanongo tiga ande nya moyo mama ndai nga yenda school ona somere to bakong pakanga ika form 4 ona yite form 4 marum na bandu chitita mabera ya school fees ya bete nyinge linda muri kwani nga ayenga kwani ondeta yo gotenera school fees mataya ya mo abayul no bara lakini ngonya kolgi bara isma ko tem inde na cha ya mama ko nyoro chira kondo nga usemia mbi na ile school alafu na kolete ga matem na koleta matem ingolete KCSE na wate meja no ne school ke na lengo na rwalite kalemereria matem ngakura na nyorete grade ye si brain after na kole school gachanga bono ngai school na bongete mechando ani tukura no ninja pesa teyo konya no bituma mbio nyumba kwa sandire mama walete bono no nje timbu atike barwango genda kingo chikwanda ase na gose na sana na chikolema nakora usine weekend ngima na bongete te mechando school gaiga pakango chanale rengere nga kinya sana kya tutonge to veiga
tugwetire mechandi ngaune lakini ndiane na babwete gagocha gakoreta Brian agakonya mu school mintakaende school na njenga yo moyo bona nabo mbwata moyo okole mekia ngana nje angyo tukondike na njo konyara Nyasaye ongwirire na nje nakonyiru mbwegi ngojoin na nje school yare mbwegi ngotema useni ndubuya tubusirie mechande yetu kero gategera John na mwali baga at least yakwanere ngakiatagete obokonyi tinkumanya uyo uligiretio mugano yigana bekonyora naye kwa igure story ya John naye kwa mukonyire muswati mugonto akorete story and I really thank everyone erena akonyegete university yari na ndago genderete bijya ante bijuzi ko ende bali bakachi function and agendete bijya because of our fans mwagerire estagendete osombro mwabona ero appreciate it for what you did nero nde umuligereti na bako musupport discipline kwanyorete kurudia nyanchabera lianyachuba lianyachuba umongino yolega iga kosomia bana baiga secondary mwaka tayo bieka once bali form 4 at the same time baeta yo Messi plane oyo nde B minus no mungina mokongsan ande ngakitwa chitare ngumurire bantu magara na sha no chibna aligente tabia ande nyasaye ndete komurwanira ne babugi mabado mbuli biyale nde ndagira bado kunya go struggle but lakini rende are kinteke nati tabana baye basome mambe banyale komukonya nkyote tokora Jaro na tete soye course nane ya mechanics at least na bego ngonye kiagera ni bwata moyo go soye course mechanics mechanics electrical ose mangana yogo mechanics yichigari mechanics about chigari. We are heading to Christmas, you never know nabora nya your Christmas no support mu muro yiga anyare go sese ni unayo sese ni good the same way ngana ndindo commentary mwali to chikokora ntarale tanko yago nara na umanyere role kanenga na bama itamanga mechanics ne school fees nje kone ndona tebe goba kirambia mono asemu akire kuto support yesenge yaitona into twara kanira abandu andi Nyasaye nyako amenda chinguru no bonganyi agera munye go support yabantu bandi tari into tuwe kama na banda ubachandikite unantu Nyasaye naro kutukwa twara bole mu sekira lingana Nyasaye ngo chale at the right time maite karo muntu bwato bokong asoma malika tabanga sometimes nabo twara bokong oboya bwako obolemereri bwako a character yako osemeria so in this scenario maite muntu bwato bolemere no muntu etere mechano because toko twara tokole monye turaitira gento gekong egente gonguna giego kongi enkoro yago watwara gosemeria ngebinto kokaraki intoko birebia ono twara gosemeria something good is coming taru. Alright, tumonje muri getigande tanko yae nere amenteri ngane elimo asogoche gwito biga left tole tanti ya boga iga oyo tolete ga iga na ndire rochire tokoro mugano ya kurwa saiga yeso monje muri gere karo anko ya John wale ga iga mamu abo John wale ga ali muna tole twensi ga esenje ande tole ge sona senje mbure go tu wala twaranga tiga to iga mege sona mo kumingi ga rete tutene tege sona ime senje situation ya mangana embura bona ende na kito iga ime iga to koro mugano senje nara ntakole tibono ntogo chakanyora ibagana ndiyo kuirana gochanga ye karibu sana mbia mama njasi alietangoro kutom mwaka noenga njene yango ya John nchakira so bwenge kote abangambi yamono na ndi mbia mono sana asibali bonzi bakunetu bagangonyo mwana oliesta gesale agasoa university Bomet anatabuna kwa mwireto nje na mwirete okay she is fairly on well Nyasaye numia ochakire kubwate environment yororo bono omupira nensemo yayo togendete komotebi ngakasa masomo atoe good grades yekera gukura igasi bonsi bali bausikire na skuru sana thank you moro sako genderera komokonya wika ukurire ngijeri ngana lya kabire abana babalinge skuru yemo lya nyachuba bagaitira limo omwana nara na indo yotokuruka John Kaiser ikabwate si plane na okogani kwa yarera mangana mnaba etokoboli omwana ningi aligeti yes abe ekera rule school
igatagete gokora automotive engineering. Asesi yaye igebwata oborita agwenete gokora diploma eyiye koena nwase no ene institute yaito ya Usonga ekero twatema koburia efisi twatebi mwaka ende miaka 3 omwaka oyo matakire gwakaniru 65 igo bono nekero tobegete kwa jumla ebintu byonsi biria agwenete gokorero na ekosi yese diploma agwenete agende miaka 3 okorera gwaito gakinga enyarekane ondo gokunwa atobwatesi nerere ndaso gokora kwaye bunaru esukuru tatigara isiko nyasa atobwatesi aso esukuru olio ndegakona gosome university permit nera toke no embosongo gose institute ende yera atwale ekosi eyo neragenderere gokora elio mambi baje bakonyu muchyo nara inda atebe na ende mbiamono genderera gotokonya simukonyara na nyasaye olio koirania airania sekero omonto olio koba na mabira yoko biamo timbo tikende ngomenda gwetania mangana itigande tantia aiga nera kore tocho kore kurwa saye biamo sana Brian ainare gukwana nje narete video entangani igekero umwana ominta arirete sana akarira na mayanda manene paka mugakuneka mobisori korwari gwakunegete ukaire stay school Bomet. Mungu akubariki sana, ubarikiwe osese niwe wetania kerengo na ene Nyasaye akobweni Nyasaye akoigurire chinjera toremerwa na ene Nyasaye akoba moyo ogenderere gokonya abandi na ende bono omwana onde narayi goyo kaisa buna atiekire goteba gaki nabwate okogania agende school no mwana omuya sana nche konya ngondo kang'anda anyoro unyure nyasore unyura amaru lakini no arasinyi na abagosoke kondo baragira no mwana omuya gaki nende ngusaba Nyasaye akuno yomo na ende muna akuno orio Esther akuno yomo na ende anyare akonyara gokonya omwana oyo iga kaisa anyare kogenda school yaya bwate okogania enda automotive engineering akinche ngobairaniria mbiya muna mogenderete kutorigereria muna mogenderete kukuneka Nyasaye abaseseni nimbwate okwegena ng'oyo omo ngukunekare akonya oyo choice ntwa mwabisori na mokonya na riberusa omwaka omogima agache chorugura iga konyetare ngororo gaki ngobairaniria mbiya mono estango na goto update yale no mung'aini ngo na gokora ari biya no rioko mokonya ngo na gokwana bari nere gaki mbiya monenene mbiya mono etali na kerengo. Okay. Manche murigereria kero okoigukira omonto agatega mbiya mono nering'ana rikongo sana sengencho ekero tokora omugano gwa kwanyora ngusiki gwore gwa konya gente kene turatebe korwa ase tore ng'a mbiya mono ring'ana mbiya mono ndibwate oborito sana nyande Nyasaye nabagosenia ase kwarusi naye nababikunya komenta omuro iga John Kaisa ondi nero rata komo support na Nyasaye nabagokonya automotive engineering nabo nkoro tori sinamba iga nando ndobwate ese umaete maybe a college ende arasome naboko support naboko mate ndo tagetache no arasome ucha it's a good school era mukonya nyore course ya automotive engineering mechanics nabo okomo support bono mongina ntokora na erende twakonde na mumura ya tokore na erende totebya ngwana ringana lie mwali togochikora torocho mumura kwanira musibati omino kwanire atepa lero nkolera kwalenge nani aya tinikolera wakongire na kongire na sa ondoreire amabira amen na bwenire na bande bonsi barwarite muna na arwarite Nyasaye nabakune babwene biona agige ntongwa kanambiya mono na agire nambiya mono bali bansported bonsi na bagire nambiya mono biya mono etakwera na ende mbanyore echenji kurwa sebale muna bansported Nyasaye nkurware ke kurwa sebale tata tiabaira ne nambiya mono nore na chande kitama tukamange lakini Yesu mbwirire biona nagendete kumbwira mwancho murigete tukore mongino yana ne mrante inga mongina chikoni yawo reli echo koni mbata ro isikongo ngo yenda to ndangu chikondra mongina ndei by day chikoni ya nere chikoni ya nere twarabo konyi lakini ndabo aiga nongo uta imbure go ntwera chikoni ya timbu ati chikoni ne chingeni kwa rosia
chine chingeni ndegete rikoga chine chingeni yani geji ne ryogo ry'omwana chine chingeni chine chingeni ryogo ry'omwana namwikirwa mugaka lakini wone ne ryogo wone chikoni nongo uta chisuguri moro chimuna chimuamete dani ngotweruga igagotwerugoka no nchandegete gaiga ewa no bwate jikoni chokoni nari kwa sinero ata kumubekera jikoni na kumubekera ga oyo ura wanja kwa Nyasaye ga kyanya ga jiri jokoni nero ga Nyasaye ngumwakera nambia mono bia mono etaere ga okay andorera mabira na ga mubeka asagia nera bero igongo tweru timbwati masakara singo ute nsingo fieke tolera lende na aya tingorera ga tingorera. Alright. Mancho muligire nyumba yake bara ya gachu no ere mai gaiga. Ngina ngai to kweta uji. Chokoni. No era. Torochi ngakiri. Akitwalenga ga nyumba yake bara njalenga. And we thank you so much our fans. Moitui my brother. May God bless you so much. Nyumba yake bara ntu arosia. Enki yabu. Ereiga. Karatu steka iga paide mancho muligire nyumba yake bara njalenga. Njalengo sinari kwenda niga. Yego chiari ma. Aliengo. Anona mbete kukwiraga. Anona mbete kukwira ngore yenyi. Lakini Nyasaye akoreko ne gakyuyu kunete. Oyo kunete omaneno itoga akinya saka mukuna na Nyasaye kunete Yesu rigu. Akanyaga cherecho nere. Yeah. Nere. Onaiga. Nere iga. Nere. So abata yangambia mana at least there is somewhere. Wakanambia mono. Progress neroro. Chone nde nere jima. Ebabu nere. Biamono. Nas nyugwete buya. Ni maite. Sawa no biamono. Tiatokole. Nyugwete buya sana. Ya, mancho muligereria. Tiatokole kuru chinse mechiga chia Montrome ya kabere yigo toka imea ya Nyanchabo 1. Yigo toka imea igale. Boba constituency kisi county nchemak na itinkorku. Ganda go subscribe na wego to support. Nyasao you. Sai tiga basi ni mwensi ipi bali mogenda to kunyakuligera gusibo subscribe bonyo tura subscribe karwa subscribe okoba part of our ministry, part of our family iko nyakukina kira litko nande tugwaka ngambia mono subscription yawe na rekera to kubike story ya kwa notification kwa boya omubu abatanga ni korora akira kwa ririga na intutwanya ora support with us viewer yawe. Thank you so much. God bless you.